A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv daaih buangh doic. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic maaih deix heuc daaih caux yie gorngv waac nor. Ih zanc mbuo yiem naaiv mbuo yaac gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih nyei daaih doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, nyei a'leiz orqc nangh nyei se haih tengx mbuo, haih tiuv mbuo nyei maengc, haih tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo mangc buatc nyei jauv liuz mbuo kungx dorh daaih hnamv hnangv. Liuz ziex nzunc nor zoux bun mbuo sienx fim ndortv jienv njiec, zoux bun mbuo leih go jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Mv baac Ziouv nyei waac bun mbuo yiem fatv caux Ziouv, bun mbuo hiuv duqv zieqv duqv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc zoux liuz, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo. Naaiv ih hnoi mbuo doqc taux naaiv Maako Sou da'luoqc zaang aqv. Laengz zingh Ziouv orqc, mbuo mangc jienv Ging-Sou yietc yiemc yietc zaang, yietc zaang yietc yiemc, jiex yietc yiemc nyei. Nor maaih ziex nzunc mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo mangc diqv dien wuov, mangc diqv dien naaiv liuz zoux bun mbuo piatv maiv bieqc hnyouv Ging-Sou longx. Nor Ging-Sou naaic mbuo zuqc doqc liuz mbuo zuqc mangc nzuonx, mangc nqaang, mangc wuov ndaangc nyei gorngv naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv haaix nyungc orqc. Nor se gorngv mbuo kungx dorh yietc yiemc daaih hnangv haih piatv wuov zienh nyei a'leiz dongh wuov yiemc Ging-Sou gorngv nyei a'leiz waac orqc. Naaiv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo dorh mbuo nyei Ging-Sou daaih fai dorh mbuo nyei mobile phone daaih orqc, lomh nzoih koi daaih mangc yie longc naaiv iPad naaiv daaih doqc caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv orqc, Maako Sou da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'luoqc oc. Naaiv orqc, Ging-Sou gorngv, Yesu leih wuov norm dorngx aengx nzuonx ninh ganh nyei buonv-mungv. Ninh nyei sai-gorx yaac gan jienv mingh. Taux Dingh Gong Hnoi ninh yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh. Mienh camv nyei yiem wuov haiz ninh njaaux ziouc peix fuc haic. Ninh mbuo gorngv, Ninh yiem haaix duqv naaiv deix banh zeic? Ninh duqv nyei cong-mengh se haaix nyungc cong-mengh cingx haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic? Ninh zoux wuov dauh ndiangx-zaangc maiv zeiz? Zoux Maa^li^yaa nyei dorn, Yaagorpc, Yosepv, Yu^ndaatc caux Simon nyei gorx maiv zeiz? Ninh nyei muoc maiv zeiz caux mbuo yiem naaiv fai? Ninh mbuo ziouc nqemh ninh aqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Douc waac mienh mingh taux haaix maaih mienh taaih, kungx ganh nyei buonv-mungv, ganh nyei cien-ceqv caux biauv zong mienh maiv haih taaih hnangv. Yiem wuov norm dorngx Yesu maiv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Maaih dauh baav butv baengc mienh, ninh maan jienv zorc longx hnangv. Ninh gengh mbuoqc horngh haic weic zuqc naaiv deix mienh maiv sienx ninh. Yesu ziouc laangz jiex laangz mingh gormx wuov norm dorngx njaaux mienh. Orqc, nor dongh wuov mbuo lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gengh nyei qiemx Ziouv. Ziouv aac, Ziouv nyei waac se nangh nyei. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo mangc duqv buatc wuov haih jiex nzengc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mangc buatc naaiv yietc liuz nyei yiem nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv. Dongh ih zanc yie mbuo daaih juangc jienv gorngv dongh wuov yietc liuz nyei yiem nyei waac wuov gengh nyei benx jaaix haic nyei ziangh hoc. Naaiv naaiv Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv. Ziouv se gengh nyei hlo haic, yie mbuo mv haih bieqc hnyouv. Ziouv nyei waac mv haih bieqc hnyouv, Ziouv cuotv liuz Ziouv tengx hnangv. Naaiv naaiv yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh, tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maiv daan bieqc hnyouv, mv Mv baac bun yie mbuo maaih qaqv ei jienv zaux. Ziouv aac, yie mbuo sienx nyei Ziouv nyei waac nangh nyei, maaih qaqv nyei se eix leiz Ziouv haih bun yie mbuo zoux ei duqv. Se gorngv yie mbuo bangc Ziouv nyei qaqv nor, hnangv naaiv yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh, bun Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor, naaiv yiem naaiv Ging-Sou yiem da'yietv gorngv se Ziouv Yesu leih wuov norm dorngx, wuov norm dorngx se haaix norm dorngx? Nor yiem da'hmz zaang wuov mbuo jangx duqv nyei fai? Orqc, Yaailatv ninh daaih tov Ziouv Yesu mingh tengx ninh nyei sieqv, orqc, mingh maa ninh nyei sieqv, daux gaux bun ninh nyei sieqv baengh longx nor. Ziouv Yesu mingh taux wuov, ninh nyei sieqv daic mi'aqv, mv baac Ziouv Yesu bun pa'nangc daaih. Naaiv mbuo buatc orqc gorngv se Ziouv Yesu ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh biux mengh bun baamh mienh naaiv hiuv duqv gorngv ninh se benx Ziouv. Nor orqc, Ziouv Yesu benx Ziouv, zien-zien Ziouv, kiev baeqv gouv benx Ziouv. Mv baac dongh ninh yiem naaiv baamh gen yungz cuotv daaih benx baamh mienh, ninh yaac benx baamh mienh hieh baeqv gouv. Mbuo mv haih bieqc hnyouv ceng naaiv deix jauv, mv baac bun mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu benx baamh mienh, mv baac Ziouv Yesu benx Ziouv. Weic zuqc maaih ziex dauh naaic mbuo mv sienx gorngv se Ziouv Yesu benx Ziouv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Wuov loz-ngaengc waac gorngv jienv naaiv, Ziouv daaih, Ziouv oix zormx cing maengh nyei mienh duqv buatc, m'normh ndung nyei mienh duqv haiz. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv orqc, mv maaih ndie haih bun wuov mienh dongh wuov yungz cuotv daaih cing maengh, haih zornc wuonh zingh longx daaih se maaih. Orqc, m'normh ndung ninh mbuo muangx haiz ninh mbuo cuotv seix daaih wuov, mv maaih nyungc ndie haih zorc duqv. Ziouv zorc duqv. Naaiv se Ziouv Yesu se benx Ziouv. Ziouv Yesu haih bun wuov nziaaux dingh, orqc, heuc nziaaux dingh, hatc duqv nziaaux dingh, hatc duqv mba'ong dingh, hatc duqv mbiungc dingh. Naaiv baamh mienh haih zoux, se Ziouv zoux. Naaiv se bun cing gorngv Ziouv se benx Ziouv. Nor aqv nor, mv baac mv zeiz gorngv naaic se benx daauh norm gong dongh wuov Ziouv njiec daaih. Daauh norm gong Ziouv njiec daaih, da'yietv Ziouv nyei mouz deic Ziouv njiec daaih naaiv baamh gen naaiv se daaih daic weic mienh nyei zuiz nor orqc. Naaiv aqv nor, naaiv gorngv taux Ziouv Yesu se naaic leih wuov norm dorngx, ninh aengx mingh haaix? Ninh aengx daaux nqaang nzuonx ninh ganh nyei buonv-mungv. Orqc, ninh nyei buonv-mungv se yiem wuov Naa^saa^letv. Hnangv naaiv maaih ziex nzunc nor mbuo gorngv taux wuov Yesu Naa^saa^letv wuov dauh, weic zuqc maaih mienh camv nyei heuc Yesu norm ziangh hoc hnangv mbuo orqc heuc Gauv nor, maaih ziex dauh nyei heuc Gauv nor, mv baac mbuo gorngv, o, gorngv ninh nyei laangz wuov dauh nor, mienh ziouc hiuv gorngv, o, dongh dauh aqv. Ziouv Yesu ninh nzuonx ninh nyei mungv. Ninh nzuonx naaic ninh nyei hnangv nor, ninh nyei sai-gorx yaac gan jienv ninh mingh. Orqc, Ziouv Yesu nyei maengc naaic yiem faix nyei daaih taux 30 naaiv Ging-Sou mv gorngv muonc, yaac mv gorngv gorngv se Ziouv Yesu zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc gorngv dongh wuov ndaangc 30 hnyangx naaic, Ziouv Yesu ninh se zoux gong daaih lorz nyanc daaih hnangv mbu'ndongx nyei mienh wuov. Mv baac taux ziangh hoc ih zanc orqc, 5 hnyangx 30 taux 33 wuov, ninh zoux bun mienh hiuv duqv gorngv ninh benx Ziouv. Se gorngv ninh bun mienh hiuv duqv ninh benx Ziouv yiem faix nyei daaih nor, hnangv nor ninh gengh mv maaih qangx yiem hnangv baamh mienh aqv. Orqc, mv baac ninh daaih yiem hnangv baamh mienh bun mbuo buatc gorngv ninh oix zuqc zoux gong, ninh oix zuqc nyanc, ninh oix zuqc goux mangc ninh nyei maa, tengx ninh maa zoux gong lorz haaix, juangc yiem nyanc fih hnangv, bun cing gorngv Ziouv Yesu se benx dauh baamh mienh. Naaiv da'nyeic gorngv se taux Tin-Gong hnoi, ninh yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh. Mienh camv nyei yiem wuov yaac haiz ninh njaaux, ziouc peix fuc haic nor orqc. Ziouv Yesu yiem naaic doix jienv Tin-Gong hnoi. Tin-Gong hnoi se gengh nyei longc jienv haic bun Yiu. Nor Ziouv Yesu ninh mv bun piatv naaic norm hnoi, ninh yaac bun buatc gorngv se gengh nyei longc jienv gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, lengc jeiv nyei muangx Ziouv nyei waac, weic bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv camv faaux. Liuz naaiv Ging-Sou oix gorngv gorngv se mienh camv nyei yiem wuov haiz ninh njaaux naaic gengh nyei peix fuc haic. Ziouv nyei waac gengh nyei peix fuc haic. Ih jaax hnoi yiem wuov orqc, mienh ziex dauh nyei muangx Ziouv nyei waac. Uv, naaiv orqc, Ziouv nyei waac gengh nyei peix fuc haic. Haih jiex hnangv nor, Ziouv nyei waac gengh longx haic. Nor mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo dorh daaih gorngv oix gorngv, o, ih hnoi naaiv Ziouv nyei waac gengh nyei longx haic, longx haic. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo mv dorh mingh ei jienv zoux. Mbuo muangx Ziouv nyei waac, orqc, mbuo jienh nyei muangx, zunh douz jienh nyei doqc Ging-Sou, mv baac mbuo maiv ei jienv zoux nor, yaac mv tengx mbuo. Mbuo zuqc dingh hnyouv ei jienv zoux. Mbuo haiz mbuo mv maaih qaqv nor, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh bun qaqv mbuo, haih bun mbuo ei jienv zoux orqc. Ninh mbuo haiz liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Naaiv deix mienh, ninh mbuo gorngv se oix gorngv, ninh mbuo gorngv, ninh yiem haaix duqv naaiv deix banh zeic? Ninh duqv nyei cong-mengh se haaix nyungc cong-mengh? Cingx haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Nor mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux cong-mengh nor, yiem wuov Yaagorpc Sou ninh gorngv taux maaih i nyungc cong-mengh. Maaih cong-mengh se baamh gen nyei cong-mengh caux cong-mengh dongh wuov yiem Ziouv Zaangc Diex yiem tin-dorngh daaih nyei cong-mengh. Weic naaiv aqv, Ziouv Yesu njaaux nyei, Ziouv maaih cong-mengh yiem wuov tin-dorngh daaih nyei cong-mengh. Hnangv naaiv ninh mbuo gengh nyei peix fuc haiz mv bieqc hnyouv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Yaagorpc caeqv bun mbuo buatc gorngv maaih haaix nyungc cong-mengh se yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh, maaih haaix nyungc cong-mengh se yiem wuov tin-dorngh nyei cong-mengh. Nor mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax, yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh se haaix nyungc? Mbuo mangc naaiv Yaagorpc Sou, gorngv mbuo oix koi daaih lomh nzoih mangc nor, yaac longx nyei orqc. Yaagorpc Sou da'3 zaang, yiem wuov 13 mingh mbuox mbuo gorngv taux, mbuo mangc gaax orqc, gorngv se wuov baamh gen nyei cong-mengh naaiv se maaih haaix nyungc cong-mengh liuz, baamh gen nyei cong-mengh zoux bun mbuo hnangv haaix nor orqc, zoux bun mbuo guai, zoux bun mbuo kuh yiem fai nor, mbuo daaih mangc baamh gen nyei cong-mengh ndaangc. Yiem naaiv Ging-Sou Yaagorpc Sou da'3 zaang 13 naaiv gorngv se, Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh guai nyei cong-mengh nyei fai? Guai nyei cong-mengh se nyei a'leiz se yiem wuov tin-dorngh daaih nyei cong-mengh aqv. Orqc, gorngv ninh oix zuqc longc suonc hnyouv, longc cong-mengh zoux kuv sic bun cing ninh dongh naaic nyungc mienh. Nor orqc, yiem tin-dorngh daaih nyei cong-mengh hnangv haaix nor? Maaih suonc hnyouv nyei. Nor orqc, yiem tin-dorngh nyei cong-mengh se zoux kuv sic. 14, gorngv taux yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh hnangv haaix nor? Gorngv se gorngv meih mbuo maaih hnyouv im, mueic jieqv, kungx dorh ganh duqv longx hnangv, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh, maiv dungx gorngv-baeqc ngaengc zien leiz. 14 naaiv gorngv bun mbuo gorngv se maaih im nyei hnyouv, mueic jieqv naaiv aqv, mienh muoz-doic, benx wuov baamh gen nyei cong-mengh. Se gorngv mbuo mv maaih baamh gen nyei cong-mengh naaiv, mbuo mv maaih hnyouv im fai mbuo mv mueic jieqv, mbuo buatc mienh maaih, mbuo mv maaih, mbuo ziouc mueic jieqv. Naaiv nyungc naaiv mbuo haih hnamv duqv cuotv, mbuo ziouc mueic jieqv se baamh gen nyei cong-mengh aqv. Nor orqc, liuz baamh gen nyei cong-mengh se Ging-Sou gorngv kungx dorh ganh duqv longx hnangv. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv wuov, mbuo daaih kungx dorh ganh duqv longx hnangv. Mbuo kungx hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc hnangv, hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Mv baac mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh daaih hnangv haaix nor, Ziouv mbuox mbuo hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor, orqc, mbuo ziouc jangx taux ganh dauh. Mbuo zuqc zanv jienv mbuo nyei nyaanh haih mingh tengx deix ganh dauh. Naaiv zoux kuv sic se Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Mv baac dongh wuov kungx hnamv taux ganh hnangv liuz, ziouc naaic maaih mueic jieqv nyei jauv, ziouc naaic maaih pienx nyei jauv, naaiv deix se baamh gen nyei cong-mengh aqv. Nor orqc, naaiv aqv, Ging-Sou aengx gorngv gorngv se baamh gen nyei, dongh yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih nyei, yaac yiem mienv cuotv daaih nyei cong-mengh. Hnangv haaix nor, cong-mengh dongh wuov yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih, baamh mienh nyei hnyouv cuotv daaih, naaiv maiv daan yiem mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac weic zuqc mienv an naaiv deix cong-mengh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo cuotv seix daaih hnangv fu'jueiv nyiemv nyiemv hnangv nor, fai nzaeng jaax, maaih cong-mengh nzaeng ganh dauh nyei, maaih cong-mengh doqc ganh duqv longx aqv. Naaiv se yiem mienv daaih. Mv baac orqc, yiem Ziouv daaih naaiv nyungc-nyungc se longx nyei. Nor orqc, dongh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo mangc ga'naaiv baamh gen, mbuo buatc, o, ninh mbuo gengh nyei guai haic. Naaiv buatc haih pienx mienh duqv gorngv, o, naaiv se gengh guai haic. Naaiv orqc, se wuov baamh gen nyei cong-mengh, mienv bun daaih nyei cong-mengh. Mbuo haih mingh pienx mienh, pienx mienh nyei ndaix-nqenx haih nzaeng jaax orqc, maaih cong-mengh haih longc waac nzaeng, nzaeng duqv hingh. Mbuo zuqc faix fim. Naaiv gorngv jienv gorngv se baamh gen nyei cong-mengh naaiv hnangv haaix nor. Naaiv 16 gorngv, haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv, doqc ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc ceux lunc, maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv baamh gen, koi jangx duqv caux mienh muoz-doic gorngv ih jaax hnoi maaih mienh zuqc nduov camv haic. Naaiv ninh mbuo nduov mbuo nyei nyaanh. Nor weic haaix diuc mbuo yaac mv longc Ziouv nyei cong-mengh, mbuo yaac hnamv daaih mbuo guai nyei, mbuo njiec buonv mbuoqc naaiv, mbuo aengx duqv mbuoqc naaiv nzuonx, mv baac nqa'haav zuqc nduov nzengc mi'aqv. Nor naaiv se lunc haic nyei sic cuotv daaih, nyungc-nyungc sic se benx waaic nyei sic. Se gorngv mbuo longc naaiv baamh gen nyei cong-mengh, mbuo longc wuov mienv nyei cong-mengh nor, cuotv daaih nyei se zoux waaic sic hnangv, zoux lunc haic, mbuo mv maaih deix baengh orn aqv nor. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo buatc nyei gorngv hnangv naaic, yiem wuov tin-dorngh daaih nyei cong-mengh hnangv haaix nor. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Nor mienh muoz-doic mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo guaih hnamv cuotv daaih gorngv se baamh gen nyei cong-mengh se hnangv haaix nor, tin-dorngh nyei cong-mengh se hnangv haaix nor. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei. Orqc, yiem naaiv Yaagorpc Sou naaiv mbuo mangc naaiv orqc, yiem 17 naaiv gorngv, yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh. Naaiv aqv, gorngv taux tin-dorngh nyei cong-mengh aqv. Da'yietv se cing-nzengc nyei, yaac baengh orn nyei, suonc nyei, hec duqv gorngv nyei. Naaiv nyungc cong-mengh bun laanh korv-lienh laanh, yaac kungx zoux cuotv kuv sic hnangv. Maiv mangc piex haaix dauh, yaac maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Orqc, naaiv mbuo mv zuqc porv mengh aqv. Gorngv daaih nqaengc nyei bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Orqc, yiem gu'nguaaic nyei cong-mengh se naaiv Ging-Sou gorngv da'yietv naaiv se cing-nzengc nyei. Yiem wuov Bide Sou wuov gorngv se mbuo zuqc cing-nzengc weic zuqc heuc mbuo daaih wuov dauh cing-nzengc se Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc. Cing-nzengc nyei a'leiz naaiv se Ziouv Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih, caeqv mbuo cuotv daaih nor, zinh ndaangc mbuo hnangv wuov nor, mv baac ih zanc caeqv cuotv daaih ganh nyungc mi'aqv. Orqc, mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc cing-nzengc nyei. Nor hnangv naaiv orqc, Ziouv nyei cong-mengh bun mbuo se maaih cing-nzengc nyei cong-mengh, se da'yietv naaiv longc jienv haic nyei. Zuqc nyei cong-mengh se hlopv nyei cong-mengh, mv baac naaiv nyei cong-mengh se cing-nzengc nyei cong-mengh, zoux nyei kuv sic hnangv. Nor orqc, naaiv nyungc cong-mengh hnangv haaix nor, maaih baengh orn nyei. Gengh nyei maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih naaic, mbuo maaih baengh orn nyei, mbuo hnamv nyei jauv, orqc, zoux nyei jauv, orqc, naaiv yie fungc haaix nor hnamv duqv cuotv daaih orqc nor, zoux daaih se horpc nyei, se benx kuv sic. Jangx mbuo doqc wuov mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv nyei orqc, zoux cuotv daaih kuv sic hnangv nor, zoux zoux bun mbuo maaih baengh orn, yaac suonc nyei. Nor, orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv nor, haaix zanc mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix qiex jiez nyei, mv maaih noic nor mbuo zuqc faix fim. Naaiv norm cong-mengh dongh mbuo zoux wuov nor gauh camv naaic mbuo qiex jiez jienv nyei ziangh hoc naaic, zoux jienv ngopv jienv mingh nor, gorngv mbuo hnangv nor nor mbuo zuqc zoux hnyouv suonc njiec. Longc naaiv tin-dorngh Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh orqc, zoux suonc nyei nor gorngv hec duqv gorngv. Hec duqv gorngv naaic mv zeiz gorngv se, orqc, mbuo gorngv haaix nyungc naaic muangx waac nzengc, mv zeiz. Hec duqv gorngv nyei a'leiz se ninh bieqc hnyouv. Nor maaih deix mienh mbuo buatc nor, ninh mbuo mingh doqc sou jiex mv baac mbuo yaac gorngv haaix nyungc bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv nyei. Naaiv hec duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Bieqc hnyouv naaiv baamh gen nyei maengc yaac bieqc hnyouv lingh wuonh nyei wuov bung nyei maengc caux jienv mbuo hiuv gorngv mbuo se maiv zeiz kungx yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Orqc, mbuo buatc nyei gauh jangv naaic gauh ndo naaic se hec duqv gorngv. Nor mv zuqc nzaeng orqc, gorngv taux Ging-Sou nyei jauv nor yie gorngv mbuo yaac bieqc hnyouv mi'aqv. Maaih deix nor kungx dorh diqv dien faix fiuv nyei sic daaih nzaeng hnangv. Se hnangv naaiv mbuo gengh nyei qiemx zuqc wuov tin-dorngh nyei cong-mengh orqc. Ging-Sou gorngv naaiv nyungc cong-mengh naaiv, hnangv haaix nor bun laanh korv-lienh laanh ni, mbuo haih hnamv ganh dauh duqv naaiv, mbuo zuqc maaih Ziouv nyei cong-mengh. Naaiv nyungc cong-mengh naaiv se maiv dorh ganh duqv longx mv baac laanh korv-lienh laanh nor orqc, yaac kungx zoux cuotv kuv sic hnangv ni, yaac mv mangc piex haaix dauh. Nor se gorngv mbuo haiz mbuo gauh longx nor mbuo mangc piex ganh dauh mi'aqv. Gorngv mbuo mangc piex ganh dauh nor mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Ninh mbuo se maiv mangc piex ninh mbuo, mv baac mbuo buatc gorngv mbuo se maiv gauh yaauc ninh mbuo, mbuo dauh dauh se benx zuiz-mienh naaiv orqc. Liuz yaac maiv beih zaqc hnyouv njuotv. Mbuo zoux hnyouv zingx nyei, zoux longx nyei yiem cong-mengh, yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh daaih nor, baamh gen hnangv nor gorngv, gorngv se maiv naaiv horngh haic ni. Baamh mienh buatc nyei Ziouv nyei cong-mengh benx hngongx nyei jauv. Mv baac dongh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh wuov, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic, mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh gauh longx jiex, gauh jaaix jiex, se zoux cuotv daaih nyei nyungc-nyungc longx nyei hnangv nor orqc. Mbuo qiemx Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Weic naaiv Yaagorpc gorngv haaix dauh orqc haiz maaih cong-mengh mv gaux, gunv daux gaux tov. Naaiv gorngv taux wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh wuov nyungc cong-mengh waac orqc. Mbuo aengx mangc da'faam naaiv gorngv se, hnangv haaix nor ninh mbuo haiz Ziouv Yesu njaaux liuz peix fuc haic mv baac liemh zeih ninh mbuo zaqc hnangv nor ninh mbuo gorngv, ninh zoux wuov dauh ndiangx zaangc maiv zeiz nor orqc. Ndiangx zaangc nyei gong se benx pou-tong nyei gong, mv zeiz gorngv benx ndie-sai fai benx dongh wuov gorngv leiz nyei mienh naaiv ninh mbuo mangc piex Ziouv aqv. Mangc piex ganh dauh naaiv se yiem wuov baamh gen nyei cong-mengh. Ninh mbuo yaac gorngv se, ninh zoux Maa^li^yaa nyei dorn nor. Pou-tong mv gorngv wuov dauh benx wuov ninh nyei maa mbuox orqc, nyei maa muangx dorngh naaic, maiv mienh gorngv, O, meih naaic muangx dorngh nyei sieqv. Ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo gorngv daaih wuov bung, ninh mbuo gorngv, O, meih naaic fu zanc nyei sieqv. Naaiv aqv nor, weic zuqc ninh mbuo taaih naaiv, ninh mbuo taaih wuov die, taaih m'jangc dorn orqc, mbuo mienh nyei fiem-fingx hnangv naaic. Naaiv orqc mbuo haih bieqc hnyouv duqv nyei. Weic haaix diuc ninh gorngv naaic se benx Maa^li^yaa nyei dorn naaic, gorngv mangc piex nyei jauv aqv. Liuz yaac aengx gorngv taux wuov Yaagorpc naaiv Yesu nyei hmuangv doic cuotv liuz Ziouv Yesu nor, nqa'haav naaiv Maa^li^yaa caux Yosepv ninh mbuo maaih hmuangv doic se benx pou-tong nyei baamh mienh nyei fu'jueiv cuotv daaih, da'wuov ninh mbuo caux doic bueix liuz cingx duqv daaih, mv baac cuotv liuz Ziouv Yesu dongh ninh mbuo maiv duqv caux doic bueix wuov orqc. Nor Yesu nyei nauz ninh mbuo gorngv daaih gorngv se heuc Yaagorpc, Yosepv, Yu^ndaatc caux Simon naaic maaih biei dauh nauz. Yiem naaiv Yaagorpc Sou jangx gorngv taux Cong-Mengh Sou naaic, dongh Ziouv Yesu nyei nauz ninh fiev daaih aqv. Nqa'haav Ziouv Yesu daic mingh, pa'nangh daaih ninh ziouc zieqv duqv ninh duqv wuov tin-dorngh nyei cong-mengh liuz ninh buatc nor, ninh heuc Ziouv Yesu gorngv benx Njoux Ziouv, benx ninh nyei Ziouv, ninh se benx Ziouv nyei nouh gauv. Naaiv ninh hnangv naaic heuc aqv. Liuz Yu^ndaatc yaac fih hnangv nyei, ninh fiev yiem wuov Yu^ndaa naaiv heuc mbuo zuqc zoux cing-nzengc naaiv. Naaiv se Yesu nyei nauz fiev. Orqc, liuz naaiv ninh aengx gorngv se, O, ninh nyei muoc maiv zeiz caux mbuo yiem naaiv fai? Nor ninh mbuo gorngv deix jauv liuz, Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziouc nqemh ninh aqv, nqemh Ziouv Yesu mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Se gorngv mbuo mangc dorh mbuo nyei m'zing mangc naaiv seix zaangc nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv za'naaic dongh wuov mbuo mangc duqv buatc liuz mbuo za'naaic piatv lingh wuonh wuov bung. Naaiv Ziouv Yesu se benx baamh mienh, mv baac Ziouv Yesu yaac benx wuov Njoux Ziouv. Naaiv ninh mbuo za'naaic piatv wuov Njoux Ziouv wuov bung mi'aqv. Mbuo zuqc faix fim. Naaiv naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh cingx daaih gorngv mbuo mv haih maaih i dauh Ziouv. Ziouv nyei waac mbuox mbuo, yaac mbuox mbuo gorngv nyei heuc mbuo mv dungx dingc mienh. Se gorngv mbuo yaac buatc ninh mbuo hnangv nor, o, naaic benx wuov dauh nyei fu'jueiv weih naaic, mbuo hnangv nor hnamv nor, za'naaic hnangv haaix nor mbuo dingc ninh mbuo nyei aqv. Nor mbuo buatc ganh dauh mbuo mv dingc ganh dauh, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv dauh gengh nyei longc jiex haic orqc. Mv zeiz nor mbuo hnangv haaix nor horpc zuqc haih hoqc hiuv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv caux wuov dauh camv nyei. Mv baac mbuo dingc liuz ninh mbuo, mbuo hnamv daaih, o, ninh njaaux nyei jauv gengh se yiem oix muangx, yie oix muangx wuov dauh fin-saeng njaaux. Nor zien-zien nor wuov dauh ninh zungv maaih Ziouv nyei cong-mengh bun Singx Lingh dorh njaaux nyei gengh nyei longx haic. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei maengc liuz mbuo za'naaic ninh daaih benx wuov dauh nyei dorn, wuov dauh nyei fu'jueiv hnangv, daaih zoux ndeic nyei mienh hnangv, mbuo za'naaic maiv taaih mi'aqv. Orqc, mbuo buatc naaiv gorngv nyungc zeiv yiuh naaiv deix janx aqv, ninh mbuo hnangv naaiv nor mangc Ziouv Yesu liuz ninh mbuo za'naaic piatv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Dongh wuov Ziouv nyei waac dongh nangh nyei haih tiuv mbuo nyei maengc, bun maengc mbuo lingh wuonh nyei maengc wuov ninh mbuo piatv naaic orqc. Yiem naaiv da'feix gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Douc waac mienh mingh taux haaix maaih mienh taaih, kungx ganh nyei buonv-mungv, ganh nyei cien-ceqv caux biauv zong mienh maiv taaih hnangv. Nor naaiv gengh zien haic mbuo buatc maaih deix mienh yiem ganh norm deic-bung daaih, ninh mbuo mv benx fin-saeng, mv baac mbuo taaih ninh mbuo gorngv, O, fin-saeng aac, fin-saeng aac, heuc ninh mbuo. Mv baac mbuo ganh nyei buonv-mungv wuov deix yiem Ging-Sou horqc cuotv daaih hiuv duqv Ziouv, ziepc zuoqv nyei njaaux Ziouv nyei waac mbuo zungv oix muangx nor, mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Nor mv baac se gorngv mbuo benx dauh dongh wuov mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv njaaux Ging-Sou mienh mv muangx, mbuo hnangv nor zoux dingh aqv fai? Yaac maiv dungx dingh. Mbuo mangc Ziouv Yesu benx nyungc zeiv dangh mbuo buatc orqc. Naaiv aqv, nor yiem da'hmz gorngv se yiem wuov norm dorngx Yesu maiv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Maaih dauh baav butv baengc mienh, ninh maan jienv zorc longx hnangv. Naaiv orqc, gorngv taux gorngv se Ziouv Yesu maiv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Gorngv taux Ziouv Yesu dongh ninh benx baamh mienh wuov bung nor, mbuo jangx jienv orqc, Ziouv Yesu maaih ziex nyungc ninh dongh ninh benx baamh mienh wuov norm ziangh hoc wuov ninh zoux mv duqv. Nor orqc, weic naaiv mienh maiv sienx nor, ninh ziouc naaic haih zoux duqv wuov maan dauh baav nyei mienh nyei baengc longx hnangv. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc orqc, Yaa'ilatv wuov, ninh sienx Ziouv, ninh sienx Ziouv haih tengx ninh nyei sieqv duqv. Maiv gunv ninh sieqv daic mingh, Ziouv Yesu zungv haih bun nangh daaih. Mv baac naaiv gorngv zorc dauh baav nyei baengc longx hnangv weic zuqc wuov deix maiv sienx. Maiv gunv orqc, wuov deix duqv haiz Ziouv nyei waac mi'aqv, yaac duqv buatc gorngv Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo maiv sienx haaix nyungc. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Maaih ziex dauh nyei daaih lorz Ziouv Yesu, ninh mbuo maiv duqv hnamv taux naaiv deix jauv orqc, ninh mbuo maiv duqv bun Ziouv benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Nor orqc, bun mbuo zuqc gengh nyei bieqc hnyouv taux naaiv mbuo daaih lorz Ziouv naaiv, sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv, Ziouv Yesu se benx Ziouv, liuz bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Orqc, da'luoqc naaiv Ziouv Yesu orqc, gorngv naaiv gorngv se ninh gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc naaiv deix mienh maiv sienx ninh nor. Orqc, mienh muoz-doic, maaih nyei fai Ziouv mbuoqc horngh haic mbuo, haiz Ziouv nyei waac da'lauh camv haic mv baac mbuo maiv sienx Ziouv, maaih nyei fai? Maaih ziex nzunc haiz mienh muoz-doic gorngv, yie maaih sienx fim mau haic, tov daux gaux weic naaiv aqv, Ziouv mbuoqc horngh haic meih. Zoux haaix nyungc meih corc gaengh maaih sienx fim? Nor mbuo haih maaih sienx fim duqv mbuo sienx kaux Ziouv. Liuz mbuo naaiv haaix nor haih maaih sienx fim duqv? Oix zuqc haiz, duqv haiz, duqv hoqc haiz Ziouv nyei waac orqc, bun Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv orqc. Naaiv nqa'haav laai da'luoqc naaiv gorngv, Ziouv Yesu ziouc yiem wuov laangz jiex laangz nyei mingh gormx wuov norm dorngx njaaux mienh. Jangx wuov orqc, mienh mv zipv Ziouv nyei waac, Ziouv mv zeiz gorngv yiem jienv naaic, o, gengh nyei nzauh haic deix mienh mv zipv nyei waac. Naaic Ziouv bun nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv maaih ziex dauh corc ngorc Ziouv nyei waac nyei, bun mbuo zuqc mingh gormx mingh mbuox dauh dauh hiuv duqv orqc, mv zeiz kungx bun mbuo nyei hmuangv doic wuov buonv mungv nyei mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx hnangv. Maaih haaix norm dorngx dongh wuov ninh mbuo zipv Ziouv nyei waac nor, gaanv mingh dorh Ziouv nyei waac mingh, mv dungx tuix bouc mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, mienh mv zipv, mienh gorngv mienh nqemh nor, bun mbuo daux gaux mangc gaax Ziouv oix dorh mbuo mingh zunh kuv fienx haaix nor orqc. Naaiv nor mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv naaiv mingh. Naaiv orqc nor hnangv naaic bun mbuo mv dungx piatv, aengx lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, dongh wuov ndaangc mbuo bun doic mingh wuov mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo duqv buatc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Nor Ziouv aac, yie mbuo qiemx cong-mengh yiem Ziouv daaih. Weic naaiv Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo ngorc naaiv nyungc cong-mengh, dongh wuov mv zeiz baamh gen nyei cong-mengh, se yiem Ziouv daaih kungx zoux longx nyei jauv, korv-lienh mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, naaiv se Ziouv bun yie mbuo duqv buatc nyei, duqv njaaux yie mbuo mengh haic, yaac bun yie mbuo nyei maengc gengh nyei sienx Ziouv, gengh nyei oix hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, camv jienv faaux, bun yie mbuo maaih hnyouv oix zunh nyei Ziouv nyei kuv fienx, se gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic buatc yie mbuo nyei maengc se maaih Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Naaiv Ziouv aac, se gorngv ih zanc yie mbuo zunh kuv fienx fai yie mbuo zoux nyei weic Ziouv maaih mienh nqemh yie mbuo nor, tov bun yie mbuo maiv dungx faix hnyouv yaac maiv dungx tuix bouc. Mv baac hnangv Ziouv nor, corc zoux jienv mingh, bun cong-mengh yie mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv yie mbuo gengh nyei laengz zingh haic. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac ziangh biouv yiem yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mienh muoz-doic mbuo ziangh hoc nzengc njiec aqv nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh doic. Laengz zingh meih mbuo lomh nzoih yiem naaiv hoqc hiuv Ziouv nyei waac orqc. Tov Ziouv ceix fuqv aengx buangh jiex oc. Haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv ceix mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx zuov liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。